Ternyata agak gampang jadi orang kuat. Kenapa lagi? Masih ada berangkat dulu ya. Ayo, masih minta ini. Bocah. Berani-beranian sama temen gua lo. Lo nggak tahu kita siapa? Emang siapa? Gue liat-liat lu buru banget lo. Banyak duit nih. Ah, Dul. Ini tuh gak bakal laku. Lihat orang juga kagak mau ngeliat orang. Gak bakal laku, Dul. Jangan sampai salah jurusan, jangan sampai salah pilihan, jangan sampai gagal di masa depan. 11 sampai ke sini. Aduh emak, aduh bapak, Jangan sampai ikan lele di jemuran. keluar dari sarung. Aduh emak, Enak juga. Aduh bapak, Enggak baik. Doain Mau aja minum? Buat Tinggal masa luar. Depan. Oh. Jadi orang harus berpunya. Ditakutin sama orang. Biar jadi Ada ini, Bos. Panutan orang. Jangan sampai salah jurusan. Jangan sampai salah pilihan. Stop! Pokoknya gue harus cari akal gimana buat jalin si Ahmad. Aduh. Tolong, tolong, tolong. Lu kenapa sih lu? Perasaan gua kagak salah sama lu. Kok lu gangguin gua tidur? Oh, lu mau mandi? Iya, pantesan bau lu udah kagak enak. Ya udah, kita mandi ya. Gua keramasin lu. Emang kalau warisan itu kudu dibuka, nggak boleh ditutup. Waduh, ini mah harus rajin-rajin ngebuka ini. Ya udah, gue coba buka lagi. Cie, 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 yang habis mandi. Segar kan lo? Seneng kan lo? Ganteng lo sekarang. Makanya bro, lu kalau mau mandi bilang, jangan dekep-dekep muka gua. Ganteng lo sekarang. Bang, ciluk, bang, ciluk, bang, ciluk, bang, ciluk, bang. Gitu dong. Kalau mau mandi mah kagak usah pakai berantem dulu sama gua. Jangankan mandi, cuci steam juga gua jabanin sama lo. Tapi ada syaratnya. Brong, jangan brong. Heh, lu ngapa diem aja sih? Brong, lu budak brong. Gitu dong. Gitu. Syaratnya, lu kasih dong ke gua barang-barang yang bagus. Supaya kita bisa jalin amat. Iya. Ya, nanti habis mandi kita jalan-jalan lagi ya. Pokoknya kita seneng-seneng dah. Yang penting lu kasih barang-barang gua yang bagus ya. Kita jalin amat. Males banget mau kerja hari ini. Badan masih pada pegel. Dikerjain sama tuh bocah yang kagak makan bangku sekolahan. Pegel sama keselnya, sampai kebawa mimpi. Sompret banget. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gila Jambrong, keren banget. Bisa bikin amat palsu. Assalamualaikum. Sampai suara-suaranya mirip. Keren banget ini, Pak. Ih, mirip banget. Keren lu. Nah, gitu dong. Gue seneng banget sama lu. Seneng gua. Tahu gitu kan? Kalau emang lu bisa bikin yang kayak begini, bikin dong kayak Nikita Mirzani, Lucinta Luna, terus Saipul Jamil dah. Biar gue bisa. Tapi jangan dah, terjadi masalah. Bisa apa lu? Bisa lu pakai? Bisa lu jual? Bisa lu tukerin sama duit? Pagi-pagi lu udah kayak orang gila ngomong sama tas. Gila, keren banget Ahmad KW2. Ih, bisa marah juga. Gua Mamat Ori nung. Tuh, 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 tuh. Astagfirullahaladzim. Yalah, ini bocah kalau disuruh pasti pakai lama. Nggak bisa apa pakai cepet. Aduh, udah mulut gua antak banget lagi dah. Buset, Dul, Dul. Lu beli di mana sih? Maaf bang. Maaf, maaf. Lu tahu kagak nih? Perut gua dari lapar sampai jadi gejala tipes. Tahu nggak lo? Maaf bang. Tadi saya nungguin po tukang nasi uduknya nonton sinetron dulu. Aman nonton acara gosip. Ya saya nungguin. Ya ilah Dul, lu preman. Lah saya mau beli tempat lain. Lah saya kagak tahu kan saya orang baru tuh baru tempat nasi uduknya. Ilah, ilah. Emang Dul, kalau emak-emak tuh ya, kalau udah nonton sinetron, lupa sama segala-galanya. Sampai lakinya aja kagak bakalan diurus. Bisa begitu ya? Au! Kopi mana? Dia udah pamit tadi, ada bisnis bentar bang. Ntar juga balik. Oh. Yaudah. Kita makan dulu. Ya udah bang Jaki aja makan duluan. Gue makan apaan ya, Dul? Ya makan nasi bang, masa makan tai burung. Eh, jangankan tai burung. Ya. Muka lu kalau boleh gua garot, gua garot. Bang, maaf bang.